Precioso, el compañero poeta José Ramón Crespo nos va a leer un poema de Rafael Alberti, que viene muy dado por lo que ha sucedido, tanto en la caseta de Izquierdo Unido de Sanse, que intentó ser asaltada por un grupo de francofascistas, y por el monumento a Miguel Hernández, que fue pintado justamente por el mismo grupo. Parece ser que otros compañeros del partido de izquierda de Izquierdo Unido de Sanse también han tenido problemas con ellos. Pues va a leer un poema de Rafael Alberti, que hace 75 años de su existencia, justamente cuando Madrid estaba cercado por el fascismo. Entonces, Rafael Alberti hizo este poema para levantar la moral de la tropa. Espero que os levante un poco la moral, que estéis un poco calladitos. Hola, buenas. Bueno, el poema en cuestión se llama Defensa de Madrid. Y dice así. Madrid, corazón de España, late con pulsos de fiebre. Si ayer la sangre hervía, hoy con más calor le hierve. Ya nunca podrá dormirse, porque si Madrid se duerme, querrá despertarse un día y el alba no vendrá a verle. No olvides, Madrid, la guerra. Jamás olvides que enfrente los ojos del enemigo te echan miradas de muerte. Rondan por tu cielo halcones que precipitarse quieren sobre tus rojos tejados, tus calles, tu brava gente. Madrid, que nunca se diga, que nunca se publique o se piense que en el corazón de España la sangre se volvió nieve. Fuentes de valor y hombría las guardas tú donde siempre. Atroces ríos de asombro han de correr de esas fuentes. Que cada barrio a su hora, si esa mala hora viniese, hora que no vendrá, sea más que la plaza más fuerte. Los hombres como castillos, igual que almenas sus frentes, grandes murallas sus brazos, puertas que nadie penetre. Quien al corazón de España quiera asomarse, que llegue. Pronto, Madrid está cerca. Madrid sabe defenderse con uñas, con pies, con codos, con empujones, con dientes, panza arriba, arisco, recto, duro, al pie del agua verde del Tajo, en Navalperal, en Sigüenza, en donde suenen balas y balas que busquen helar su sangre caliente. Madrid, corazón de España, que es de tierra, dentro tiene, si se le escarba, un gran hoyo profundo, grande, imponente, como un barranco que guarda. Solo en él cabe la muerte.
el odio de yugo y flechas que despierta y pone cárcel a la primavera. Hay una alcobenda y sanse que embiste, de derecha severa, y otra que resiste, esperando la tercera. Sacad esa bandera, justa, tricolor y bella, y desdeñar a la izquierda plebeya, porque la historia no espera. Y ante sus puños y escopetas, poner la hoz, el martillo y la flor, y miles de poetas con nuestro rojo color. Bueno, si alguno quiere decir algo más...